La baigneuse est au seuil de sa cabine ouverte, à regarder au loin la mer tranquille et verte. Son costume de bain très court et très collant, bordé d'un galon rouge et d'un simple volant, marque bien les contours de son corps de statue. En la voyant ainsi coquettement vêtue, on dirait un croquis dessiné par Grévin. Se sachant regarder, elle attend. Puis enfin, descend un pas frileux et lent comme une chatte qui marche dans la neige en secouant la patte. Alors elle s'encore brusquement vers la mer. Ah, comme elle est superbe ainsi. Sa blanche chair semble pétrir avec des bouquets d'aubépines. Et tandis qu'elle fuit au milieu des cabines, ses seins fermes, bombant son corsage fermé, tremblent comme des fruits sur un arbre embaumé. Puis la voilà dans l'eau. Voyez comme elle saute, comme elle avance bien malgré la marée haute, et comme elle a des cris pleins de rire en nageant, quand l'écume, pareille à des sequins d'argent, se suspend en collier à son beau cou de cygne. Mais elle va trop loin, les baigneurs lui font signe. On sonne de la trompe, on l'appelle à grands cris, car près de ces brisants combien de corps meurtris, enroulés tout à coup dans ce grand gouffre avide, ainsi que des cailloux tournoyant dans le vide. Grâce à Dieu, la nageuse a compris les signaux, et ses deux bras, pareils aux rames des canots, fendent l'eau qui bouillonne et qui chante autour d'elle. Et bientôt, mettant fin à l'angoisse mortelle de ceux qui la voyaient se battre avec les flots, elle atteint le rivage où, comme des îlots, émergent des baigneurs groupés dans l'eau qui mousse. Et là, déjà calmée, avec sa tête douce et ses longs cheveux blonds flottants comme un drapeau, on la prendrait de loin sous son large chapeau pour une humble bergère aux yeux rêveurs et vagues qui garde en souriant le troupeau blanc des vagues.